Dalam meningkatkan keterampilan nang telah dilatih, tempat uji kompetensi atau TUK Primadona menjadi salah satu tempat uji kompetensi hantaran level 1 wan 2. Adanya kegiatan yang dilakukan oleh LKP Primadona ini akan membuka peluang usaha baru bagi warga Banjarmasin. Dalam meningkatkan keterampilan yang telah dilatih, tempat uji kompetensi atau TUK Primadona menjadi salah satu tempat uji kompetensi hantaran level 1 wan 2, baisukan Selasa 26 November 2019. Tampak 30 peserta mengikuti ujian kompetensi hantaran di TUK Primadona di Jalan Kayu Tangi 2, Jalur 7, Banjarmasin Utara. Uji kompetensi ini diawasi wan dinilai langsung oleh Endan Wardana, Ketua Konsorsium Hantaran LKP Widya, wan salah saurang anggota Konsorsium Hantaran LKP Widya, Salbiah Mansur, jua dari Dinas Pendidikan wan Kebudayaan Banjarmasin, Sakarani. Kabid Bina PAUD wan PNF Diknas Banjarmasin Sakarani, wayah ditakuni Prima TV, mengaku sangat bersyukur lantaran LKP Primadona menjadi uji kompetensi dari lembaga kursus nang menangani tentang hantaran. Karena kada banyak lembaga kursus, ujar Sakarani, nang bisa mendapatkan program dari pemerintah mengenai pembuatan hantaran. Dengan adanya kegiatan yang dilakukan oleh LKP Primadona ini, ujar Sakarani, akan membuka peluang usaha baru bagi warga Banjarmasin. Selesainya pendidikan di sini dan sudah dilaksanakan uji kompetensinya, ini kita harapkan lahirlah warga masyarakat kita yang punya keterampilan tertentu, khususnya berkenaan dengan hantaran ini. Nah, yang berikutnya, kami juga berharap bagi peserta yang hari ini melaksanakan uji kompetensi tidak berhenti hanya sampai di sini, terus membina diri. Kemudian yang tidak kalah pentingnya, karena ada level-levelnya lagi kan, Bunda, ya? Ya. Ada levelnya. Jadi kalau ini baru level berapa nih? Satu, ini bisa sudah ditingkatkan kepada level berikutnya. Nah, itu yang kita harapkan, tidak merasa cukup sampai di sini keterampilannya. Karena di kegiatan ini yang diutamakan keterampilan. Jadi bukan teori. Teori hanya 30% ya, Bun, ya. Sedangkan 70 persennya adalah praktiknya. Jadi Ketua Konsorsium Hantaran LKP Widya Enen Wardana menyatakan, nilai dari peserta uji kompetensi ini sesuai dengan yang diharapkan. Menurut Enen Wardana, kreasi hantaran ini selalu berinovasi nang disesuaikan dengan selera pasar agar mempunyai nilai jual nang tinggi. Kalau untuk yang menghias kado, membuat, memberikan apa, souvenir, itu selalu ada peningkatan-peningkatan sesuai dengan kemajuan dan selera pasar. Ya, jadi tidak melulu diam di tempat itu itu saja, tidak. Jadi kita harus bisa mengikuti keinginan masyarakat banyak dan mampu untuk meningkatkan nilai jual yang tinggi. Ya. Sementara itu, Ketua TUK Primadona Haji Murdimiati menyatakan, uji kompetensi kali ini diikuti oleh level 1 wan level 2. Mereka yang tergabung dalam level 1 ini adalah bubuhan pemula nang diantaranya membuat aksesoris, tanda panitia, souvenir, wan seni lipat tanpa potong dikemas tanpa wadah. Sedangkan untuk level 2, ujar Haji Murdimiati, adalah membuat seni lipat tanpa potong dikemas dalam wadah sehingga terlihat bagus wan menarik. Ketua LKP Primadona ini pun berharap mereka yang lulus uji kompetensi ini bisa membuka usaha sendiri agar dapat meningkatkan perekonomian keluarga. Kalau ingin mengikuti level 2 harus melewati level 1 dulu, dan mereka harus ikut uji kompetensi dan lain-lainnya, baru kita bisa terima untuk level 2. Harapannya untuk mereka-mereka ini apa nantinya? Harapan saya setelah mereka mengikuti ujian ini, tentunya mereka akan mendapatkan sertifikat kompeten di bidang hantaran. Nah, jadi setelah itu mereka kan bisa terjun ke dunia usaha, Budi. Nah, di sana mereka bisa mengembangkan keterampilan hantaran. Nah, dan sifatnya dari keterampilan hantaran ini adalah sifatnya kontemporer. Jadi artinya berkembang terus, berkembang terus, mengikuti tren masa kini. Misalnya ya, di daerah itu apa yang tren saat itu. Dan kemudian ada di sedikit sentuhan-sentuhan dari masing-masing daerah, khasnya daerah masing-masing. Namun hantaran ini penuh dengan inovatif, lah, kreatif, modifikasi, dan kreativitas. Untuk diketahui, materi level 2 di antaranya menghias buku tamu untuk pernikahan, menghias wadah dengan berbagai bentuk atau segi, merangkai buah segar wan bunga, menghias aneka parcel, wan seni lipat berupa bentuk binatang nang kaya gajah, penguin, bebek, wan kodok, wan nang lainnya.